Автокөлік бұрын жол апатына түскен ба, түспеген ба? Бұл мәліметті енді бізде де білуге болады. Ол үшін қамқор.gov.kz сайтына кіріңіз. Ол жерде сізге қажетті барлық маңызды ақпараттар орналастырылған. Ол үшін де арнайы мамандар үздіксіз жұмыс жасауда. Қамқор gov.kz бағдарламасы арқылы әкімшілік айыппұл туралы мағлұматты тез алып, тіпті ол жерде берешегіңізді төлеуге болады. Сондай-ақ, сіз сатып алатын көліктің жол көлік оқиғасына түскен түспегенін білуге арналған тексеру бөлімдері де бар. Облысымыздың әрбір тұрғыны, азаматы өзіне пайдалы ақпарат ала алады. Соны ішінде осы жерде үйде отырып, әрбір азамат үйде отырып, болып жатқан қылмыс жайында полиция органдарына шағым арыздарын түсіре алады. Одан бөлек өзіне қатысты әкімшілік құқық бұзушылық жасаған туралы ақпараттар ала алады. Тіпті сол айыппұлдарды төлей алатын мүмкіндігі бар. Тұқ статистика және арнайы есепке алу органдарының порталына кіру үшін бар болғаны сізде ЭЦХ кілтіңіз болса ғана жеткілікті, бар ақпаратты ала аласыз. Сол жерде өзінің ЭЦХ кілтімен жеке кабинетіне өту арқылы азаматтар өзіне қатысты қозғалған әкімшілік істің барлығын көре алады. Және де бейне жазбамен және нұсқаулықпен танысуға толық мүмкіндігі бар. Айта кетейік, бұл бағдарлама тікелей жауапты органмен байланысып, жауапты тез алуға арналған. Сонымен қатар қала тұрғындарының уақытын үнемдеу үшін құрылған. Дәурен Доғдырбай, Ермек Кеншімбек, Айқын ақпарат.